Magrosaryo tamu pu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua at yatu, at kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu. Pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam ning upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete. King katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli dang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, at ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atsu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, at ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atsu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atsu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Misterios king ligaya. Ing mumunang misteryo ning ligaya, ing pangasubli nang mebie ning Ginu. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampo ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atsu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atsu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atsu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atsu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atsu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atsu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atsu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atsu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atsu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atsu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Ligaya, Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning infierno, yuli mu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kaduang misteryo ning ligaya, ing pamaitas na banua ning Ginu. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning tiyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning tiyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning tiyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning tiyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning tiyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning tiyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning tiyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning tiyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning tiyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning tiyan mung Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Yanasa. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning infierno, iuli mo ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing katlung misteryo ning ligaya, ing pamanipa ning Banal a Espiritu. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampo ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Ligaya, Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, angga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning infierno, yuli mo ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kapat a misteryo ning ligaya, ing pangauli na banua ning Virgen Maria, kaladua ampon katawan. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning tiyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning tiyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning tiyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning tiyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning tiyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning tiyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning tiyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning tiyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning tiyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning tiyan mung Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Yanasa. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning infierno, yuli mu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastol. Pakaluluan mu kami. Ing kalimang misteryo ning ligaya, ing pangakorona na banua ning Virgen Maria. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampo ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atsu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atsu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atsu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atsu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atsu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atsu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atsu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atsu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atsu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atsu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Ligaya, Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, angga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning infierno, yuli mo ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastol. Pakaluluan mu kami. Birhen ka pung kalinis-linisan anyang bayu ka manganak. Ipanalangin mu kami. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Birhen ka pung kalinis-linisan anyang kasalukuyan mung manganak. Ipanalangin mu kami. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Birhen ka pung kalinis-linisan anyang kaybat mung menganak. Ipanalangin mu kami. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, angga man king alang angga. Amen. Bapu Reyna, Indu ning pakalulu, bie mu ampon yumu mangapanaligan mi. Bapu Reyna, ika ing ausan mi, ikaming pepalakwan a anak nang Eva, ika ing pangisnawanan ming malalam, daralung ke mangatatangis keni king kakarinan ning lua. Nga mu na wari, o patulunan mi, balikdan mu kami karing mata mung mapamakalulu. Ampo nung mapupus na ing pangalako mi keti sulip, ipakit me kekami i Jesus a bunga nang masampat ning atian mu. O malugud, o mapamakalulu, o Santa Mariang Birhen a mayumu. Ipanalangin mu kami, o Santang Indu ning Dios. Ba ming sukat apan ning tuluran a bangnan ing pengaku nang Jesucristong Ginu tamu. Manalangin tamu. Dios ming malugud, ampat king bugtung mung Anak, king bie na, kamatayan, pangasubling mebie, pekiabutan nang mipagkalam kekami ing ablas ning bie alang angga. Daptan mu sa pu uli ning pamigaganaka mi karing misterios ning kasantu-santusan a Rosario ning Birhen Maria. Atuldan ming kalamnan da, lain ming akamtan ing pangaku ra, king uli na mu ring Jesucristong Ginu mi. Amen. Siklaud ta pu. Oratio Imperata. O mapamakalulu ampon mapagmalasakit a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a migdalang dakal a kasakitan kekami at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mitmung lugud at iyatyat me kekami ing makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan. Pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Ipanalangin mi la ring pekapun ming pambansa at lokal, ban mamili at sali la mu karetang bakunang tutung makaligtas kaniting sakit, at ing gawan da iti e makasalikut, at bukud mung para king kapakanan ding memalen. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring doktor, narsis, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit kambe ning beluan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan, pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit. E mu la paburen miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawan na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-yabe para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sana, pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis. Layun tayran na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, o kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kagulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, o maligaya at kanuanan a Birhen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastor. Pakaluluan mu kami. Kapat a Domingo ning Nobena. Ing familia, ing banal a kapulungan ning pibale-bale. Ing kapayapan ampon ing lugud, kambe na ning kasalpantayanan a ipagkalub na ning Dios Ibpa at ning Ginung Jesucristo, mantabe kekatamu ngan. Amen. Dapat ning kapanisyan. Ginu kung Dios at Ibpa, sisisyan ku at pagbigkilan ku king mabilug kung pusu ing pamikasala ku keka. Uling ika ing Dios ku at kayapan alang angga, at uli ning palsintada kang lakwas. King sablang nanung tatu ku king matibe, e na miyuman mikasala king saup ning mal mung grasya, at isakwil ku ing dalan a makasakwil king kasalanan. Iyadaun ku naman ing kapatawaran mu king sablang kasalanan ku. pati na ing mal a grasya mu, king pamaniuyu at pamalsinta keka, kabang bie ku. Amen. Kapatad, makiramdam tamu king amanu ning Ginu, ibat king libru ring Dapat ding Apostol. Ding sabla mikapnuan lang banal a takut king Ginu, pauli ra ding dakal a mala at makapagmulalang bage mengarapat king kapamilatan da ring apostol. Ding sablang talasalpantaya, menatili lang miyabe-yabe, at ing sabla rang pibandian para karela ngan. Pemisali ra ing pibandian at kayatinan da, at ing ayabli ra, pamie ra karing sabla, agpang king pamangailangan ning balang metung karela. Balang aldo, miyabe-yabe lang pupunta king templo. Dapot mititipun la karing karelang pibale-bale para king pamamirasung tinape. Misulu-sulu lang mipnung tula at malam a pilubluban. Pupurian de ing Dios at meging kalugud-lugud la karing sablang tau. Ing Ginu, daragdag na la karela aldo-aldo retang mangaligtas. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Panalangin. Pupurian at parangalan da ka, sasamban at pasalamatan da ka, Ginu at Dios mi. Ibpa ming malugud at maganaka, uli ring mangragul a bage a depatan mu kekami, lalu king kalam ning kasalpantayanan a tinggap mi antimong regalu, limanang dalan a banua ing milabas. Ipanalangin mi la ring familia. O Dios a Ibpa mi, ipanigapu mi, bendisyunan mu la ring familia mi king malusuk mung lugud, Ibpa. Mananu na sanang ing sakramento ning pamiyaptasan pusu, bukluran na lang matalik ding miasawa, ban kanita manatili lang tapat king metung at metung kapilan man, at mikalugud la antimo nung makananu ing lugud nang Kristo king banal a kapulungan. Bendisyunan mu la ring sablang pengari. Luguran da la sana at pakamalan ding anak a penibala na karela ning Dios. Ibie ra sanang parati karela ing alimbawa na ning tune bie Kristiano. Saupan mu lang paragul karing anak da king lugud at takut king Dios. Bendisyunan mu la ngan ding anak, ban luguran da la at igalang ampon pamintuan ding pengari ra. King malugud mung kalingapan, karin mi la lalung ipanibala ring kayanakan ngeni. Dinan mu kami ngan masabal king dapat ming dikilan, ban gawan mi ing dake mi, kanita maging santungan ne ning kapayapan ing pibale-bale mi, antimo ing sariling pibale-bale ri Jesus, Maria at Jose karin Nazaret. Saupan mu kami ban dagul aldo-aldo ing tune ming lugud keka, at karing kapara ming tau, ban kanita ing katuliran ampon kapayapan, masayang magari king kabilugan nang familia ning ketawan. Amen. Litanya. Santo Cristo del Perdon y Caridad, pakaluluan mu kami. Virgen de los Remedios, ipanalangin mu kami. San Jose, ipanalangin mu kami. Beato Pedro Zuñiga, ipanalangin mu kami. Bendisyunan na katamu ning Dios a lubus mayupaya, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Mananu na sanang ing Dios Ibpa, kambe ning Anak at ning Banal a Espiritu, a pepakit makanyan a karagul a pakalulu, mipuri at miparangalan ya, manggaman king alang angga. Amen. A relevant church, a church of the poor, a church with missionary disciples. Deni ding nasa tamung patingkaran keni king Archdiocese of San Fernando, anting kapagmasusyan king banuang 2021 bilang banua ning misyun. Iting banua a mikatemang Missio ad Gentes o misyun karing sabla, makapitna ya karing atlung dake: mayakit, migising at milablab. Ing mumunang dake, ing mayakit, mipagmasusyan ya karing balang parokya. Kilub ning 9 a Dominggung nobena, balikan tala ding milabas a banua na meging kapagsadyan para king banuang iti. Ing nobena mag-umpisa ya king September 19 at mapupus ya king November 14. Ing kaduang dake, ing migising, maganap ya karing balang vikarya. Mika-online assembly nung nu akit tamu ing bunga ning misyun tamu karing pakakalulu king Archdiocese. Damdaman tala ding mapilan a testimonya ibat karing kapatad tamung mipagkalaman king Cruzada de Penitencia y Caridad, ding survivors ning Mount Pinatubo eruption, ding kapatad tamung Aita, at ding mitatatag karing basic ecclesial communities. Katataulian, ing katlung dake, yapin ing milablab a mipagmasusyan king mabilug a Archdiocese. Bilang pamupus king pabanuang kapigaganakan king 500 a banua ning pangatatag ning Kristianismu, abe-abe tamung makiramdam karing mialiwang lupa ning misyun. Iting kapagmasusyan mayari ya king metung a banal a misa. Para kareng aliwa pang anunsyu dikil king kapagmasusyan a ini, manatili tamu pung makatutuk karing social media accounts ning Archdiocese of San Fernando. Akatan da kayu ngan pung tumagun karing kekatamung kapagmasusyan, king pisikal mang paralan, o king kapamilatan da ring kekatamung official broadcasts. Abe-abe tamung manalangin para king kaligtasan ding sabla kaniting pandemya. At bendisyunan na kayu pu ning mayupayang Ginung Dios, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Dangu kami, Ginu, king misyun mu. Ing Eukaristia, yang pamangan, sustansya, at bie ning balang pamilya. Inyang banuang 2016, ing kekatamung arkidiosesis, kapamilatan ning Archdiocesan Commission on Family and Life, pigmasusyan ne ing banua ning Eukaristia at pamilya. Kapagnasan na niti, ing iugne ne ing ulaga ning pamanyimba king pamilya. Peg-umpisan ya iting kapagmasusyan king metung a misa a penimunan ning kekatamung lubus kagalang-galang Arsobispo, i Florentino Galang Lavarias. Kanitang ika-5 ning Disyembre, banuang 2015, king SACOP Grounds o Social Action Center of Pampanga Grounds. Tinagun kanitang mesabing misa, ila pin ding core group ning Archdiocesan Commission on Family and Life, Family Life Groups, Pre-Cana Facilitators, at Family Life Workers. Mika-opisyal yang imno iting kapagmasusyan a mipamagatang Ing Bie ning Pamilya. Pisopan deng gewa iti di Mr. Reynald Velardo, ing sinulat kaniti, at i Mr. Russell Kasupanan, ing ginawa naman king sunis na. Megawa ya naman ing metung a icon para kaniting kapagmasusyan. Ing larawan ning banal a familia a ginulis nang Reverend Father Marianito Malyari. Iting icon yang mipatenti karing altar ding dakal a pamilyang Kapampangan. Iti mu naman ing larawan a megamit king krusadang megawa karing 16 a parokya a meyaus dalo pamilya. King dalo pamilya, iting banal a larawan mililipat ya karing bale-bale king parokya. Megamit kaniti yapin ing metung a ritu a pisopan dang gewa ding directors ning CFLA, Bible Apostolate, ampon ding Commission on Liturgy. Pakapalaman kaniti ing pamigunam king ebanghelyo at mensahe na niti king pamilya. Mayari ya iting ritu king panalangin kayadwanan at tauling panalangin. Atin mu namang mass wedding a meganap king parokya nang San Matias. Renewal of marriage vows naman karing aliwa, lalu na karing PPC at CPC officers at ala asawa. Meyari ne ing banua ning Eukaristia at pamilya. Pero ing obra ning pamipatatag, pangabuklud, at pamipabanal king balang pamilya, sukat manatili at misusundu manggaman ngening kasalukuyan. Anting membro ning balang pamilya, misyun tamu ngan iti. Tarana't sesen tala ring kekatamung pamilya king Eukaristia ning Apung Ginu. Pu karing sabla, kapanyausan para karing kakasal. Kekatamu la pung iyabe karing kekatamung panalangin ding magsadyang tanggap king sakramento ning matrimonyo. Mr. Arthel Tristan Liangco III, a manuknangan Maabu, Bacolor, Pampanga, at Miss Joanne Gopez, a manuknangan Bulaon, City of San Fernando, Pampanga. Makatakdang kasal king October 17, 2021, a maganap king San Guillermo Parish, Bacolor, Pampanga. Nung ninuman pu kekatamu ing ating balung nanumang bage o pamikatagun a malyaring maging sumbagal king kasal da ring mesambitla, sukat tamu pung agad ipabalu king kura paroko o king opisina ning parokya. Kaniting banal a misa, yabe tala pu king kekatamung panalangin ing kapasalamatan na ning balayan na ning Mayap a Pastul, antimurin ing kapasalamatan da ri Sita Celis, Erwin Dizon, Mr. and Mrs. Rodolfo Di Macali, Gloria Matic, Pina Mercado Zambal, Delfina Mercado Anonuevo, Trinidad Mercado Regala, Agnes Regala, Monet Mercado, Mr. and Mrs. Salvador Patdu, Josephine Patdu Villarino, Mrs. Corazon Nicdao, Dolly Canda, Lourdes Escoto, Nelson Drugstore, Cherry Gamboa, Mr. and Mrs. Benjamin Singyan, Billy Ruchi Brian Boy Singyan, Peter Pan Funeral Parlor and Bicycle Shop, Mr. and Mrs. Renato David, Remigio Soto, Eduardo and Frida Gomez, Aguinaldo and Estela Dungca, Rolando and Emily Narne, Arnold and Dioscora Luge, Alfeo and Antoinette Dungca, Nicomedes and Jocelyn Dungca, Herbert and Arcel Dungca, Eliezer and Jocelyn Dungca, Dolores Cortez, Lalaine Cubacub, Jacinto Serrano, Beth Manugue, Romel Nicdao, Adelina Nicdao, Romelin Nicdao, Mr. and Mrs. Rose Ann Manguera, Mr. and Mrs. Julie Bell Nonato, Mr. and Mrs. Antonio Borlat, kambe da pu ring karelang familia. Jing and Percy Labung king karelang 35th wedding anniversary. Para king special intentions da ri Encarnacion Bernardo, Jessie Salak, Maria Manalo, Romalyn and Rachel Gomez, Mayor and Mrs. Eduardo Dimandatu, Miss Ria Cruz, Maria Noreen Mendoza, Nida Silvano, Nestor and Delita Basilio, Mr. Eddie Balingit, Rene and Ann Crisanti Palo, Jethro Gintu, Dean Torres, Maricel Canda, Princess Manuel, Robert John Nicdao. Para king birthday da ri Priam Alonzo Perico, king kayang first birthday, Kimberly Mendoza, king kayang 33rd birthday, RR Pangan, Norieta Pangan, Teresa and Mark Manuge, Sid Emmet Malyari, Ace Roniel Salvador, Isaiah Mendoza, Faustino Dizon Sr. Para king quick recovery da ri Aldrey Louis Pineda, Francisca Lampa, and Susan Pamintuan. Para king complete healing nang Angela Mangiliman. Para king successful operation nang Aram John Dimabuyo. Para king kaladua da ri Pablo, king kayang 9th death anniversary, Edgar Sr., Wilma. Manolito, king kayang 40 days, Manuel Sr., Milagros, Ruben, Arturo Sr., Marisa, Asuncion, Dionisia, Isabelita, Derek, Jerry, Teresita, Gregorio Jr., Roberto, Manuel, Leonor, Noli Sr., Edwin, Arturo, Raymundo, Lourdes, Romeo, Tatang Mau, Mary Ann, Adelaido, Emiteria, Rita, Victoria, Alvin, Francisco, Adelaida, Emiliano, Gregorio, Victoria, Romeo, Ernesto, Julia, Jerry, Clarinda, Moises, Nancy, Francisco, Rizvi, Nicolasa, Teresita, Rosana, Ray, Adriano, Boy Santiago, Ernesto, Rustico, Roldan, Salvacion, Generoso Sr., George, Alejandro, Lourdes, Elmer, Teresita, Eduardo Sr., Benito, Abdullah, Severino, Lerna, Juanita, Segundina, at Javier. Atyu tana pu ngeni king ka-28 Domingo ning karaniwan a panaun. Makiabe tamu pu king dalit a pamuklat. Kapitlangan ding sabla, daralit kapurian keya, mangga man king alang angga, mangga man king alang angga. Ikayu sablang melala, purian ye ing Dios, purian ye ing Dios, king masayang ulisan. Ikayu mepiling kawan, purian ye ing Dios, purian ye ing Dios, king masayang ulisan. Purian ye ing Dios, purian ye ing Dios, king masayang ulisan. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Kapatad, misan pa makatipun tamu king dulang ning Ginu ban pagmasusyan iting banal a Eukaristia kaniting ka-28 nang Domingo ning karaniwan a panaun. Nanu pang kulang ngana nining mabandi nining anak a kayanakan dinapit kang Jesus? Kaniti misa ring kekatang kakulangan, ila sana ring panyawad tamung kapatawaran at mikatmuan la sana. At ding sabla naman a e naman kailangan, ding sabla a makasira king kekatamung pamanintun king tulang alang angga, atabili tala. Batangan pu ngening maging karapat-dapat, sisian tala pa at panyawad talang kapatawaran ding sabla tang kasalanan. Itangan pu, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Pasalamatan da ka, pupurian da ka, pangini kekang ligaya. Manalangin tamu. O Ibpa ming atsu banua, mitmung sikanan dapot mamu neng lub antabayanan ning gamat mung malugud at maganaka ing balang pinandit ning aldo mi. Ume ka arapan mi kekaba ning pamaglakbe mi king bie. Makaunang pakibaluan ing pamangailangan mi at e paintulut ing misakab kami. Itubud me ing kekang Espiritu ban pisan metunga na kami king kasalpantayanan, ban king pamakirake mi king kekang kasuyuan, makapagsaya kami arapan mu. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Kabiasnan. Menalangin ku at mibie kaku ing katalinuan. Menigapu ku at ing espiritu ning kabiasnan dinatang ya kanaku. Pepalalu ku ing kabiasnan, maygit karing setro at trono. Ing sablang pibandian alang ulaga nung keya pakilimpi mu. King isanu pa mang diamante e ke pakilibe, uling nung keya ku makilimpi ing sablang gintu, mengari mung karamput a balas, nung isiping mu keya ing sablang pilak. Balamu mistula mung burak. Liguran ke maygit king masanting a pamikakatawan, o king leguan, pepalalu ke maygit king sulu, anti na ning ing linang na, e biasang kukupas. Kambe ning dinatang kaku ing sablang mayap a bage, ing pibandian a daralan na e mu abilang-bilang. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Kapnuan mu kami king lugud mu, O Ginu, ban dalit kami at tumula. Katmuan mu kami king lugud mu, O Ginu, ban dalit kami at tumula. Ituru mu kekami king ing bie makuyad ya, ban pusu mi king beluan mipabiasnan ya. Ginu, ing kekang mua keka angga kapilan, keka la sana lunusan dening kekang alipan. Katmuan mu kami king lugud mu, O Ginu, ban dalit kami at tumula. Kagising mi neng abak kapnuan mu ke sa king lugud mung alang kupas, ban dalit kami at tumula kabang mabie kami. Alilan mung tula itang kalungkutan a kekami pepagpa kanitang panaun ning kekeng kasakitan. Katmuan mu kami king lugud mu, O Ginu, ban dalit kami at tumula. Ipakit mu karing talasuyu mu ing makapagmulalang depat mu. Bustan mung ding palipi mu karelang akit ing mayupaya mung dapat. O Ginung Dios, ing keka sanang bendisyun ibie mu kekami, king sablang dapat mi tagumpe keka sanang ibie. Katmuan mu kami king lugud mu, O Ginu, ban dalit kami at tumula. Pamamasang ibat king sulat karing Hebreo. Ing amanu ning Dios, mabie at mayupaya, maygit a taram kesa king insanu pa mang espada doble taram. Managlus anggana king nula makakabit ing kaladua at ing espiritu, anggana karing pikalukwan at busbus da ring butul. Asasagiran na pati na ing lihim nang pagnasan at isipan ning tau. Nanu man, ala kang asalikut king Dios. Ing sablang melalang makabuklat at makalantad king keyang panimanman. At keya tamu munye kwenta tungkul king kekatamung sarili. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Alleluia, alleluia, alleluia. Mapalad la ring pakakalulu, uling karela ya ing kayarian ning banua. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Marcos. Ligaya keka, O Ginu. Inyang mamako ne i Jesus, ing metung a lalaki pupulai yang linapit keya at kitang na, "Mayap a Maestro, nanu ing daptan ku ba kung kamtan ing bie alang angga?" Pekibat nang Jesus, "Bakit ausan mu kung mayap? Alang mayap nune mu ing Dios. Balu mu reng kautusan: E ka makamate, e ka makipangalugud, e ka manako, e ka maglaram, e ka mamirait. Igalang me i tatang mu ampo ni ima mu." "Maestro," ngana ning lalaki, "ibat pa inyang anak ku, tiparan ku no reting kautusan." King mitmung lugud, i Jesus linawe neng maratna ing lalaki at ngana keya, "Metung pang bage ing kulang keka. Muli ka, pisali mu ing sablang kayatinan mu at ibie mu karing pakakalulu, at mikapibadyan ka karin banua. Kaybat tuki ka kanaku." Inyang damdaman ning lalaki iti, melulam ya lupa, at malungkut yang meko uling tutu yang mabandi. Kanita inarapan nong Jesus ding alagad na at ngana karela, "Tutu ping masakit karing ating pibandian ing lugub king kayarian na ning Dios." At ding alagad mebigla la kareting amanu. Dapot ngana pang tinuglung Jesus, "Anak, tutu ping masakit karing ating pibandian ing lugub king kayarian na ning Dios. Mayan ya pa king metung a kamelyu ing lugub king busbus ning karayum, kesa king metung a mabandi lugub ya king kayarian na ning Dios." Lalu lang mipamulala ring alagad at mikukutnanan la, "Nung makanyan, ninung miligtas?" Linawe nong maratnang Jesus at ngana karela, "Karing tau iti masakit malyari, dapot king Dios, ali. Ing sabla apapalyarian na ning Dios." Migsalita ya i Pedro, "Lawan mu, likwan mi ing sabla, at tinuki ke keka." "Wa," nganang Jesus karela, "at sasabian ku kekayu ini, nung lakwan ne ning ninuman ing pibale-bale na o kaya ring kapatad nang lalaki o kapatad nang babai, o kaya indu na at i tatang na, o kaya ring keyang anak o asikan king uli ku ampo king uli ning mayap a balita, tanggap yang dina-dinalan a ukdu king panaun a iti. Bale, kapatad a lalaki, kapatad a babai, indu, anak, ampon asikan, at busal ding kasakitan antimurin, at king panaun a datang, tanggap ya bie alang angga." Pakamalan kung kapatad, ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a yabak pu kekongan. Figure of speech nga tamu. O king Kapampangan siguru, malyari tayang usan matalimhagang pamagsalita. Alimbawa, kilala me ing kumari mu. Ay, kakuriputan na. Makanyan yang arapen, ne pu. Oneng mangailangan ka. Manutang ka kaya? Ginu ku, ngana pin, dumalan kang busbus karayu, bayu ka makapandam kaya. I kumpari mu, apa ya saken. Oneng ya ita naman, dusuldet, kukuskus yang kukuskus, lalawe yang lalawe, lalabul yang lalabul, kareng alikabuk a mumunta keng saken na. Kailangan me ing saken, mandam kang saken kaya? Ay, Ginu ku, ngana pin, dumalan kang busbus karayu. Kaluguran kung kapatad, maralas tayang gagamitan ini. Dumalan kang busbus karayu. Ing buri nang sabian, magkasakit ka. Ing buri nang sabian, close to impossible. E yata malyari, dumalan kang busbus karayum, nga mu. At ini ing ginamit na ning Ginu keng ebanghelyu tamu ngeni. Nanu waring milyari, balikan taya pu. At ing kanung kayanakan a linapit keya at mengutang, "Ginu, mayap a Ginu," ngana, "nanu ing daptan ku ba kung kamtan ing tulang alang angga?" Kapatad, e mu siguru itang keng tutuking bie nga manuan, nune, balamu mu, keng kayang kabilyan, nanu pa ing gawan ku ba kung tumula, ba kung maging masaya, ngana kaya. Nya ngana pu sinabi ning Ginu, balu mu reng kautusan, e wari, e ka makamate, e ka makipangalugud, e ka mamirait, galang me i tata mu, et cetera, et cetera, et cetera, ngana. Nang pekibat ning anak, gagawan ku no pu ren, anak ku pa mu, tutukyan ku na ing kautusan, ngana. Anya pin pu nang sinabi na ning Ginu kaya, metula ya. Actually, ing Ginu, balamu me-impress ya kaya. Anya pin nganang sinabi, mitmung lugud kanu, linawe ne iting anak at sinabi na, palage ku metung na ing kulang keka. At nanu ita? Pisali mu ing sabla mung pibandian, idake mu kareng pakakalulu, at kaybat ngana, tuki ka kanaku. Aro, melulam ya lupa, ngana. At ne pung kasanting pangasabi, melulam ya lupa. Siguru, full of excitement, Ginu, nanu ing gawan ku bang kanita midinan kung bie alang angga? Tula na, ne pu. O neng sabian nang pipasali mu ing sabla, ibie mu kareng kalulu, tang tula na. Mengapayakbul ne mu, melulam ya lupa, ngana ning ebanghelyo. Bakit? Kasi pin kanu, tutu yang mabandi. Tutu yang mabandi, at e no atabili rening bage reti. Anya ing Ginu mekapagsalita ya rugu at sabi na, ay Dios ku, kasakit king metung a mabandi ing lugub king kayarian na ning Dios, ngana. Pati alagad mengapamulala. Nanu, ngana. Anya inulit ne pa, anak, tutung masakit para king mabandi ing lugub king kayarian na ning Dios. Mapia pa ya na, mas malagwa pa king kamelyu ing lungub ya king busbus ning karayum kesa king mabandi lungub king kayarian na ning Dios. Kasanting a figure of speech ne pu, kasanting a talinghagang pamagsalita. O nung nang ing sinulad a papalub ta king karayum, kasakit na na, kamelyu pa. E yu pu akukutangan yang meni ku king Mount Sinai karin king Egypt, sinake kung kamelyu. Wa, e yu na isipan, agyu na ku. Agyu na ku pu. At timenik na ku karin king Mount Sinai. Taya ku menagad. Talaga pung dening kanakung puad keni, kamula pung sugat. Bakit? O kasi yan, e pu lapad ing kamelyu e. Kaybat nung lawen mi itang gulut na, kanyan-kanyan ya pa, baku-baku ya. Nya, nung makananu ya ngening palub king busbus ning karayum, kasakit nang kasakit. Imposible ya, ngara rening alagad. E na gawa ning tau. Nya ngana ning Ginu king tau, wa, imposible ya. Pero e keng Apung Ginu. Uling king Apung Ginu, ing sabla posible, ala yang bage e na apapalyarian ning Dios, ngana. Tutu pu, itamu ngan, siguru aranasan yu nang pepalub sinulad king busbus karayum. Nya pung anak ku, potang kulaitan da na ku, "May!" ngana. O, ba kayung migising kanta. "Sulut me ining karayum," ngana. Potang kanitang lawen mu ne, miyabut na kang 9:30. Mangaduling-duling na ka, e me pa rugu apalub ining sinulad. Nya ngana ng apu ku, "Keni, keni, turu ra ka," ngana. Kayu man siguru balu ye ing teknika ini, makananu yang palub ing sinulad keng busbus karayum. E wari, kaybat meng pinutot, nang gawan mu? Dab, dab, nga mu. Tsaka me pu palwal, ne? Kaybat meng dininan wawa. E pa pu sapat ta, nya pang tiru ya apu ku. Gamitan mu reng kuku mu, ngana, pikanyan-kanyan me. Para nanu? Bang pung itang simulmul, milako. Bang kanita taluras ya. Bang ata bandang tauli, ita namung thread, ya nang atsu itang fabric, medyu milako nang bagya itang simulmul. Ay, kalagwa mu ne pung palob, ne pu, keng busbus karayum. Kaluguran kung kapatad, bang o ining tuturu na ning Ginu kekatamu. King bie tamu, masimulmul, ne pu. Ing bie tamu, dakal a simulmul, yapin deni reng bage-bage a balamu mu makabayat kekatamu. A kailangan tamung i-unload, kailangan tamung tabili, kailangan tang ilako. Nya reng kaya reng matua, e wari, gandang sabian, "Oy, nanan mu ngan deng lapis a reni," ngana potang magaral ka. "Metung adua malyari ne. Detang aliwa, katas mu no impyernu ren," ngana. Pota sobra-sobra ing pamangan mu, e ka masaklo mata, yan ang kadala mu impyernu yan. What does it mean? E mu naman kasi kailangan ita e. Kailangan ilele mu na, kailangan idake mu na kareng aliwa. Anya pin, o ita, potang milako na ing simulmul, malagwa mu na ing ipalub ing sinulad. King bie, mekad, mapilan la naman deng mabandi kekatamu, mabandi ta ngan keti. Ala pu ne pu. Pero detang bage-bage e tamu ebug atabili. O kaya neng kai ing ketasan tamu, mangyari keng kamelyu, yapin den deng simulmul, deng kekatamung kakulangan, deng kekatamu pung kainan, deni reng bage-bage simulmul kailangan tamung idayu, bang kanita milub tamu. Dayu mu. Masakit ya, tutu. Anya pin ginamit na susulut kang kamelyu kanu keng busbus karayum. Masakit ya, pero e ya imposible. Masakit ya, pero pwede ya. Agawa me king saup na ning Apung Ginu. Tutal, ngara pin pu reng makatua, e wari, dintang na ka man keni, ala kang daralan e. Mako ka keti, ala ka namang daralan. Nya ita neng kayu, istung mag-bless kung mete, misan mag-bless ku, lalawen ke ining makakera, pota atin yang libu. Sasakmalan ne ing libu. E ku na pu abat, kitnang ku ing anak na, ngana, "Che, nang salwa na?" ngaku. O, magdala-dala yang pera, ne pu. O, yan. Pero balu tamu pu ini, kaya mu kaugalian at ariya ya siguru. Pero ala kang dalan, ngana. E ka tatakut, kumbaga. Kasi dasnan mu na ngan at king Apung Ginu, ya na ing sabla-sabla. E ka mitatakutan mawala ini. Uling, balu mu naman nanung maulaga talaga. Lalu na pu ngening panaun na ning pandemya. Atin ku pung ikit a post anyang misan, mengapatiman na ku mu. Ngening panaun a ini, ngana, ala lang kwenta reng pibandian, ala lang kwenta reng kwalta, ngana. Ing importante, masaya ka ngening puntung a ini, kayabe mu reng familia mu, at masalese ko ngan. Ala ko sakit. That's enough. Milako ngan ing e gana-ganang simulmul, ne pu. Kaluguran kung kapatad, o ining panagkat na ning Ginu kekatamu, e ka mitatakutan na ala ka, kasi atyu ne man ing sabla-sabla keka ing Apung Ginu. Atin ku pung karanasan, misan ikami ngan pung school heads keng Archdiocese, ing superintendent mi pa pu kanita i Bishop Bobet, minta ke pu karin king Palawan, Coron yata ita. At nya misan, ketang kekaming pamagbangka, atin ke kanung puntalan a lagoon keng dagat, paninintunan ku ne ing lagoon, nukarin ya ing lagoon, ngaku, nukarin ya. E ke pu akit. Tinuknang ya pu ing bangka. Atyu ta na pu, ngana. Nung tayu. Ay, ngana ning bangkero, kuanan mi ngan pu ing gamit yu. Pati pu reta cellphone ming pagletratong cover, ne pu. Pati ing gana-ganang baga, nakuanan mi ngan pu. O sige, binye mi pu kasi unaran na kanu keta lagun. Pati pu life jacket yu. Ha? Pati pu life jacket yu. O, makananu kami, ngami. Kasi pu yan e man kailangan, ngana. Kailangan yu pung lumusung ken, kening balamu ing area mu pung batu yang maragul ini, batu yang maragul ini, e kami labas ken. Pero atin dalan, keni pu. Kailangan mu sumisid, ketang kasumangid atyu ne ing lagun. Ay ba? O nung e na ku linto? Takut ku, ne pu. Pero ngara rening mekapauna na deng aliwa, bat no pu karin, dening kayabe ming pari. Ay, masanting, ngara, kailangan munta ka. Ay, ali, keni na kung bangka, ngaku. Pananda na kayu keni. Pinandit, linusung na la tunggal-tunggal. Pinandit, anang Bishop Bobet, May, tuki na ka, ngana. Ay, Among, agyang pung atin kung obedience keng bishop, e ku pa pu mag-obey, ngaku, ne pu. Pero, anyang tunggal-tunggal, akakit ku nang lulusung, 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 bandang tauli, aku nandili. Mapilitan ku pu kanyan. Makatakut talaga. You don't know what's in store for you. Kalubuk mung makanyan, e mu na balu nanung malyari keka, nung e na ku pin linto, ne pu. Ay, bahala na, ngaku, ala namang gugulisak keta kasumangid, siguru misalba la ngan, ngaku. Anya pin, linusung na ku pu. Ay, Diyos ko, kalusung mu mu pala, atyu no ngan deng gamat da. Makapanayan no keka. Sopan da na ka para milako ka karin. At makapanayan ing life vest mu, makapanayan no reng goggles mu, atyu na la naman detang bangkero karin, at atyu na ing gamit mu karin. Potang lumusung ka, alang bitasa. Pero kalusung mu naman, ing gana-ganang kailangan mu, atyu na. At kayakit ku pu keng lugar, wow! Kasanting. Nung plantito-plantita ka, ala la sinabi reng tanaman mu, karetang tanaman atyu karin, karetang bulaklak atyu karin, karetang panga-landscape na, itang natural landscape na, nitang lugar, nitang lagun, kasanting a kasanting. Sabi ku, "Ap, namu linusung ku." Nung ali, I missed the opportunity. E ku sana ikit itang masanting a ita. Pero kailangan mung lakuan ing sabla. Mengari mu linub ka keng busbus karayum, lako mu ngan ing sabla. Kanita mya mu akit ing tune saya, ing tune tula. Karin atyu ya ing Dios, e na ka paburen. You may not have everything in this world, but if you have the best of this world, sapat na ita. And what is the best of this world? Ing Apung Ginu. Ngaku pin, if you know what your everything is, you can afford to lose almost anything. Amen. Talakad ta pu, ipasyag taya ing kekatang kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, a Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete. King katlung aldo, sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santos, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Ing sabla a papalyarian ning Dios, a tayawad ta ke ing sablang e malyari king tau, agyamang babandi ya. Ngatamu ngan pung manalangin. Ginu, maging saup da ka sana't sikanan. Ginu, maging saup da ka sana't sikanan. Para karing mabandi, ban e la maging bihag ning karelang kayatinan, nune bagkus ing karelang pusu, ya ing maging manimuna rang pibandian. Manalangin ta king Ginu. Ginu, maging saup da ka sana't sikanan. Para karing bayu pa mu mikakualta, ban e ra isipan Ing ngeni akamtan da na ing sabla-sabla, ban manatili lang tapat karing karelang kakaluguran, king pananu ala pang mibagwa. Manalangin ta king Ginu. Ginu, maging saup da ka sana't sikanan. Para karing taung mebating ing sabla rang pibandian, ban e la masolung panandaman ing pait ning karelang kabilian, at manatili lang ating mayap a pilubluban. Manalangin ta king Ginu. Ginu, maging saup da ka sana't sikanan. Para karing kalulu, ban e la mayamuyut king pibandian, at mipagkaluban la king kailangan da, at migit pa. Manalangin ta king Ginu. Ginu, maging saup da ka sana't sikanan. Para king Santa Iglesia, ban e na paintulutan ing bihagan ne ning kualta, nune alang malit neng akit ing kalulu bilang ing mumunang mayayaus king kayarian. Manalangin ta king Ginu. Ginu, maging saup da ka sana't sikanan. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan tamu ngan. Iuli no sana king karian nang maligaya ring kapatad tamung meyangu na bie, ipanalangin ta la king Ginu. Ginu, maging saup da ka sana't sikanan. Ngeni pu, aduan tamu pu ing sarili tang kapagnasan. Ginu, ike ngan sana maging talasuyu na ke ning kalulu king yatung sinugat ning pibandian at kayupayan. Ipagkalub yu sana iti king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Tanggapin ang alay ng puso, tinapay at alak na sa iyo iniluluhog. Kalugdan mo ang kamunting handog, tanda ng pag-ibig at pag-asa sa iyong hapag. Kunin mo ang alay kong alak, nagmula sa kumbol ng ubas, inialay sa iyo, Ama, nawa'y papanali at iyong paspasan. Tanggapin ang alay ng puso, tinapay at alak na sa iyo iniluluhog. Kalugdan mo mga munting handog, tanda ng pag-ibig at pag-asa sa iyong hapag. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. Manalangin tamu. O Ibpa mi miglalang, tanggapan mu ing panalangin at ain a yayampang mi king kasalpantayanan at lugud. Mananu na sanang iting Eukaristia iyatad na kami king kekang ligaya. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti mu rin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, ing sabla-sablang bage malati at maragul iti ngan dapat mu, ing pamanaliwa ning panaun, kaleldo at kauran, pamintuan na ing batas mu. Ing tau megawa ya king kekang wangis at mipagkatiwalan ya king lelangan kambe ning sabla mung kapagmulalan. Ya ing maging talasuyu mu, magari king sikluban king lagyu mu, at pupurian ing kekang ligaya king sablang dapat mu kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Purian da ka, Ginu, kambe ring sablang anghel king karelang dalit ning tula, nyang ami ngan kakanta. Banal, banal, banal ka, O Ginu, mipnu ya ing banua, mipnu ya ing yatu, king kekang ligaya. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Nuan ya, nuan ya, ing daratang king lagyu mu. Nuan ya, nuan ya, ing daratang king lagyu na ning Ginu. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ginu, sibul na ka ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king ambun ning Espiritu mu, ban para kekami maging katawan at daya na la ning Ginu ming Jesucristo. Inyang mipagtaksilan ya at manyaman king lub nang tinggap ing pamaylasa, kinua ne ing tinape, at kabang pasalamatan na ka, pirasu ne at binye ne karing keyang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat dang minapun, kinua ne ing kalis, at kabang pasalamatan na kang pasibayu, binye ne karing keyang alagad, ngana: Kuanan ye at minum kayu kaniti ikayu ngan, uling iti ing kalis ning kanakung daya, ning bayu at alang anggang tipan a mibubu para kekayu at para karing dakal para king kapatawaran ding kasalanan. Daptan ye iti anting kapigaganakan kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo mebie ya, i Kristo mabie ya, datang ya, datang yang pasibayu. I Kristo mete ya, i Kristo mebie ya, i Kristo mabie ya, at datang ya, datang yang pasibayu. Ini ngening gaganakan mi ing kamatayan at pangasubli nang mie, daraun mi ya keka, o Ginu, ing tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun da kang pasalamatan uling tinuring mu kaming karapat-dapat talakad arapan mu at sumuyu keka. At mapakumbaba ming pagamuan mu, king ikami ngang makirake king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, o Ginu, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban iganap me king lugud, muna kambe ning kekaming Papa i Francisco, at ning kekaming Arsobispo Florentino, Pasiano ing Obispo Emerito, ding sablang pari at diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming metudtud na kambe ning kapanayan king pangasubling mie, at ding sablang meangu na bie a menalig king kekang pakalulu. Tanggapan mu sana king maslag mung arapan. Pagamuan mu, mipakaluluan mu kami ngan, ban maging karapat-dapat kaming maging karake king bie alang angga, kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing mal nang esposo, ring nuan a apostoles, at ding sablang santos a mematula keka king kekaban ning panaun. Layun purian da ka at paligayan king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na at kaya, o Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, keka ing sablang dangalan at ligaya, mangga man king alang angga. Mamintu king utus ning Talapagligtas at miyubug king turu ning Ginu, mangangas tamung midalit. Ibpa mi, atsu ka banua, Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king saup ning kekang pakalulu parati kaming manatiling ligtas king kasalanan at mipamingwa king sablang kaligaligan. Kabang panenayan mi ing nuan a paninasan at panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostoles, at ngeni sasabian mu kekami, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu, e mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia. At agpang king kekang kaburian, mayapan mu ing mikakapayapan at pamisan metung ya, ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Pakit ta pu ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami, ibie mu kekami, ibie mu kekami ing kapayapan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas mu ya ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo, ingatan na kata sana angga king bie alang angga. Amen. Ing katawan nang Kristo. Amen. Ginu, ika ing pastul ku, ika ing impun ku, ika ing dalan ning bie. Ginu, ika ing lugud ku, ika ing kaligtasan ku, ika ing katutuan ning bie. Uling ika, ika, O Ginu, ing sibu ning tune lugud. Kekayu pung kapatad ming atyu king karelang pibale-bale, na e mekatanggap king banal a komunyon, abayan yu ku pung manalangin king dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento, kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ngening penandit e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka balamu mawari atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Siklaud tamu pu. Panalangin kang San Jose. Bapu, talalingap ning Talapagligtas, esposo ning Nuan a Virgen Maria, keka ing Dios penibala ne ing Anak nang Bugtung, keka i Maria binili na ing kapanaligan na. Kambe mu i Kristo mikatawan yang tau. Nuan a Jose, kekami mu naman ipakit mu ing metung kang ibpa, at tairan mu kami king daklat ning bie, at ipanlualu mu kami karing sablang marok. Amen. Manalangin tamu. O lubus mayupayang Ibpa, ing katawan at daya ning kekang Anak, pagkaluban na ke sanang dake king keyang bie, uling Ginu ya, mangga man king alang angga. Amen. Lukluk ta pu saglit, pakiramdaman taya ing statement, financial statement na ning bulan ning September. Statement of income and expenses for the period ending September 30, 2021. Income derived from mass collections, 53,890 pesos. Mass intentions, 34,000 pesos. Baptism, 32,750 pesos. Canonical documents, 1,500 pesos. Office donations, 7,970 pesos. Online donations, 6,805 pesos. So the total gross income for the month of September 2021 is 136,915 pesos. Operation and parish rectory related expenses. Operational expenses, salaries of personnel, 28,000 pesos. Stipends, 12,000 pesos. Fuel and transportation, 5,000 pesos. Communication allowance, 3,000 pesos. Ing total na pu ning operational expenses is 48,000 pesos. Parish rectory related expenses, meals and subsistence, 32,720 pesos. Utilities, 28,871 pesos and 98 centavos. Office supplies, 150 pesos. Miscellaneous service cost, 2,000 pesos. Ing total na pu ning parish rectory related expenses is 63,741 pesos and 98 centavos. The total operation and parish rectory related expenses is 111,741 pesos and 98 centavos. I-less tala pu deni ketang gross income. So the excess from income over expenses is 25,173 pesos and 2 centavos. Distribution pu, 50% will be the share for parish fund, another 50% will be the share for parish priest discretionary fund, which is 12,586 pesos and 51 centavos. Deficit for the month of August 31, 2021, and ending balance as of September 30, 2021 is 60,929 pesos and 19 centavos. Ngeni pu munta tamu karing parish funds. Funds available as of August 31, 2021 is 107,968 pesos and 17 centavos. Expenses pu, church expenditures, 7,587 pesos. RQS or further studies, 10,675 pesos. Repair and maintenance, 12,500 pesos. SSS contribution, 2,340 pesos. Office supplies, 1,670 pesos. Ing total expenses pu is 34,772 pesos. Fund balance, 73,196 pesos and 17 centavos. I-add tala pu detang 50% share, 12,586 pesos and 51 centavos. Ing total funds available as of September 30, 21 is 85,782 pesos and 68 centavos. Pasibayu pu, dakal a dakal pung salamat king babie yung suporta king kekatamung parokya. Dakal pung salamat. Bulan ne pa mu rin pu ning October, ing kekatamu pung Rosary Month, at mayari ya pu keng mapupus, siyempre. Oneng misapin ya pu kanyan ketang kekatamung novenang kaladua. Anya pin pu, as early as now, bang kanita pu matipun na la retang names a kekatamu pung ialaalay, available na la pu pota lumwal ko kareng kekayung pasbul, malyari ta pung manyad kareng greeters and collectors, or karen pung kekatamung coordinators kareng balang barangay tamu, ne pu. King Angeles pu, nung e ku magkamali, atyu na ing city ordinance na manyaradu pasibayu deng sementeryo keng Daun, e ku pu balu keti San Fernando, ampo mabilug a Pampanga. Just in case, kalupa na pu nitang depatan tamu last year, abe-abe tamu pu ketang misang novena, palage ku mas matimbang ya ita keng pamanalangin para kareng kekatang pakamalan a meyangu bie, at saka pu itang deta pung dedicated candles tamu, ne pu, tang i-dedicate tala para kareng kaluguran tang meyangu bie. Den pung proceeds da reni, the first 100,000, kalupa na pu ning sadya ta nang gagawan, munta la pu keng Vocations Fund. Sana misadsad la rugung 100,000, ne pu. At kaybat, deta pung sumobra karin, ila pu reng panganap tamu kareng kekatamung Christmas decors. Bang ta medyu masaya ne man pu ing Pasku tamu. Actually pu, aku e ku bisang manyaling bayu, uli na pin ning kasakitan. Nya ita, ikit yu naman pu last year, kabang magsimbang bengi tamu, bigla ating mamakbung a parol, bigla atin pung masisilab, ne pu, nya e no masyadung safe. Disan ku na la mu pu reta. Atlu na ku pung banua keti, ala ta pang bitasang selling pang Christmas decor. Nya pin pu, agyang mipalitan la mu rugu retang memakbung ampong mengasira, ne pu. O, bisa? Bisa kayu. Sige, talakad ta pu. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kambe ring kekong familia, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne, ume tana king kapayapan. Salamat king Dios. Mayap a yabak pu. Ingat-ingat. Sabla mi ngan, pabie mi ngan, tapat angga